Hello kapni takte buksong tinin norok no ani ketal video lam sogo tan ken norok ani video no first to last skit khlewe nai tongdi tinin norok ni bagai tubi phaikya tu thesolini ki tini 13 ke kapni takte buksong samung tangai sadi kok bokrok te kok bothoma norok ni bagai srai ke kapni takte buksong sengsaro jotono samung tangai masanai hani bagai kapni takte buksong norok ob video no first to last skit khlewe norok nai tongdi ke kapni takte buksong ang norok no porikha narnai 13 ang sudo 13 no siming 13 por no siming ang kaisa porinai tei norok oro kwbangma kok rok porikha bujinai haipno ang kaisa kok bai poriboino norok no sanai ke kapni takte buksong jungno oro kaitor saka samung tangai sadi ke jungno samung tangai sanani bagai yakung rokha himui thangnani bagai yak rokha jungno tangnani bagai mokol rokha jungno nuknani nai tangnani bagai e kapni takte buksong ang porinai tamukhe takugrok samung kaham khlainano norok ta yakardi tamukhe takugrok jungno oro saka tamukhe takugrok samung kaham khlainano norok ta yakardi tamukhe takugrok norok tamukhe takugrok mane no jung jotono samung kaham khlainano norok ta yakardi sini thaniwo mungsasok samung kaham khlainani jung mani tongkhangke a samung no nung ta yakardi tamni kangke kaham mane bo kaham no nung samung tangnani hingkangke nung kaham samung no mangkhangke nung kaham no khladi hingke nung judi soino samung tangai saphano nung hamya khlai tongkhangke tamo nung hamya no ongui thangnai kahani bagui no oro saka samung kaham khlainano norok ta yakardi jung jottoni slai tabuk samung chaya sengsaro kwbang nukjagui tongo baike oba ang kok saya omo bible ni kok no sao naidi jung podre pot jung sengsaro naina khengke podre pot samung chaya bai sengsani bororok sengsani lukorok godaloi thango tabuk naidi juar bo kaisa abo chaya lamano tabuk romdi jung tas rok phano thangka abo kaisa chaya lamano tir thangka amo chaya lamano tabuk jani muna phano thangka amo chaya kaisa lamano tamke naidi omrok norok tabuk ani khuktui o kok rok no khana tokjak yangai tongoi mano jung jani muna rok ba tirok tas rok phangka baksa thango baksa baka mano hingke hani bagui no norok abono oro ang sanani musungo samung kaham khlainano norok mankhangke abono ta yakardi samung kahamni phol nung samung kaham no manai ke kapni takte buksong oro jungno subrai jisu kristo saka norok a samung kaham mamano ta yakardi norok kebo bai hamya ta sajakdi jeta samung kaham khlainai rok kahani bagui kapni takte buksong norok tini o kokthani bisingtui norok tamo bujiwi man ang tini norok no o kok rok no kwbangma norok no ang bujirui saimanya phano norok bujidi kapni takte buksong jung jotobai no kaham hunjakna naidi jung borok bai kaham hunjakaise jung chini bwkharok tongthogo jung borok bai hamya sajakangke chini bwkharok tongthok yangai thango karon tamike ani sak goron kaham kusung milik phano ani tomung chayangai tongkhangke aba ang sak saimanya abo parani lukurok parani borok se ani tomung chayano nugui tongo ke kapni takte buksong nini tomung kaham no bo parani borok no nugo
tomung kaham no hongke paran borok bo kaham no sanai tomung haime no hongkangke paran borok bo tomung haime no honoi borok sanai ke khabani takte bukhuk chong kok kubuida norok kubui hingkangke norok ain bidi no support khladi asuk no hambai.